Yn ymuno ni yng nghanol y gystadleuaeth agored yma yn nghanolfan Gneifio Meirion. Manon Johnson yn edrych ar ôl y ddau ar y chwith. Wedyn yn y canol mae Sarah Bateman o'r Alban. Ac wedyn yn y pen draw Hilary Bond Harding ar ôl bod o Loegr. Dyma rhyw deimlad o gystadleuaeth Brydeinig yn y cymal yma o'r agored pob gwlad. Hilary Bond Harding yn adnabyddus fel cystadleuaeth sydd wedi bod yn bencampwr y byd yn blaenorol yn y grefft yma. Ac yn dal i ddod o'r teg, ac yn magu teulu, ac yn dal i ddod i gystadlu hefyd. Mae'r gofynion i gyrraedd y safon yma yn eithriadol, ac mae y ffaith bod y merched yma yn magu teulu ar ben hynny yn eithriadol, ynddo. Ond dyna di pleser nhw. Dyna ydi i crefft nhw, a dyna hefyd wrth gwrs yn rhoi bywoliaeth iddyn nhw. A parchu'r gwlan yma ydi bob peth fan hyn. Gwlan ydi'r pwnc trwy'r dyddiau nesaf yma i fi yma yn y sioe fawr, ac mae'n braint gael bod yma yn gwylio'r crefftwyr yma yn ymarfer i camp. Felly Manon Johnson di on yn rhoi y cwlwm terfynol ar hwnna, a mae'r cni yna, y gwlan, os da chi wedi bod yn gweithio efo gwlan, y gwlan yn cydio ni gilydd, mae'n bachau bach ar y gwlan sydd yn gwneud efo fod yn nghlwm, yn dyn yn ei gilydd. Felly mae'n dipyn o her i Rwgl yn agored i roi y cwlwm yna yn dyn arno fo. Ac wedyn wrth gwrs mae bob cni yn wahanol. Felly drian o'r gystadleuwyr yma i bob dyn nhw ddim yn gwybod be mae'r ddafad nesaf yn mynd i gynnu gyda nhw o ran y her. Ond mae nhw i gyd rhywbeth yn debyg rwan, ond am na Sarah Bateman ychydig bach o'r Alban ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Ydy hi mynd i gwblhau'r dasg yn gyntaf, does wybod, achos mae gen i hi her gwirioneddol gyda Hilary Bond Harding yn hyn sydd yn hen law ar y grefft, a wedyn y ferch leol fan hyn, Manon Johnson o Gymru, hefyd yn clirio dan y bwrdd ar hyn o bryd. Ond Hilary Bond Harding di hon yn clirio'r llwyfan yna i chi, ac wedi bod yn lliw iawn i'r sioe fawr ar hyd y blynyddoedd. Dwi'n meddwl bod bobl yn teimlo Mhrydain, drwy Brydain gyfan, mae dyma'r lle i fod, dyma'r lle i gyrraedd yr uchafbwyntiau o ran cystadlu yn yr Trin Gwlan yn ogystal â'r Cneifio. Ac mae yna ddigon i ddod eto wrth gwrs o ran y cystadlu yna. Ond ar hyn o bryd, didodd y gwlan man ydy'r dasg yma'n hyn, Hilary Bond Harding, a drychwch pa mor ffit mae hi'n edrych, ac dyna hi, fel o'n i'n rhagweld, wedi cwblhau'r dasg yn gyntaf. Chydig bach ar ei holi Sarah Bateman, wedyn Manon Johnson.